Kas teadsid, et Eesti rahvastikust on üle 20% ehk rohkem kui 273 000 inimest noored ehk 7-26-aastased? See on arvestatav osa meie rahvastikust. Selleks, et saada terviklik ülevaade Eesti noorte eluolust, arendab Haridus- ja Noorteamet noorteseiresüsteemi. Noorteseire tähendab seda, et seiratakse ja koondatakse olemasolevaid ning kogutakse juurde puuduvaid andmeid noortest ja noortele pakutavatest teenustest. Seda tehakse nii mineviku, oleviku kui ka tuleviku võtmes. Noorteseire kaudu saame ülevaate näiteks sellest, kui palju ja millistes piirkondades paikneb kõige rohkem töötuid noori, kus on noorte ränne kõige väiksem või hoopiski seda, kui palju on erinevates omavalitsustes vabaühenduste juhtidest või ettevõtjatest noori. Seiresüsteem vaatleb ja kaardistab ka noori enim mõjutavaid väljakutseid ning võimaldab hinnata noorsude teenuseid Eestimaa eri paigus. Noorteseiresüsteem koosneb kolmest sambast. Esimene sammas tegeleb sellega, et tagada noorte kohta käivate andmete süsteemne kogumine ja analüüs ning juhendada noori ja noorte valdkonna töötajaid nendes andmetes orienteeruma. Heaks näiteks on koostöö Statistikaametiga välja arendatud noorteseire juhtimislaud, mis koondab kokku erinevaid statistilisi näitajaid noorte eluolu kohta Eestis. Teises sambas arendame noorsootöö kvaliteedi ja mõjuhindamise tööriistu, mille abil saavad omavalitsused hinnata enda vallas või linnas pakutavate noorsootöö teenuste kvaliteeti ning see läbi teenuseid paremaks arendada. Kolmandas sambas viime koostöös ülikoolide ja teiste partneritega läbi uuringuid, analüüse ja loome teaduspõhiseid mudeleid noorte ja noorte valdkonna kohta. Selles sambas loome juurde sellist teadmust, mis aitab nii riigiasutustel, omavalitsustel kui ka organisatsioonidel noortele suunatud teenuseid paremini planeerida. Kõik see kokku moodustabki noorteseiresüsteemi ehk tervikliku vaate Eesti noorte eluolust. Loe lähemalt aadressil edu.ee noorteseire.